NASA di seluruh Nusantara. Sekarang tim NASA berada di lahan kandang milik Bapak Sarjo Kartono di daerah Dusun Jogokerten, Kelurahan Trimulyo, Kecamatan Sleman, Kabupaten Sleman, DIY, di mana Ibu Sudilah selaku pelaksana harian dari pemilik dari kandang puyuh ini sudah menggunakan produk-produk NASA, diantaranya Piterna, Biosenasa, dan Hormonik, ternyata menghasilkan produksi yang sangat luar biasa. Untuk lebih jelasnya, malah kita berbincang-bincang dengan Ibu Sudilah selaku pemilik kandang puyuh ini, untuk kemudian kita bisa berbagi pengalaman dari pengalaman usaha Ibu Sudilah mengelola 1.500 ekor burung puyuh. Selamat pagi, Bu. Pagi. Ya, saya Ibu Sudilah, alamat Jogokerten, Trimulyo, Sleman. Populasinya ada berapa nih, Bu? Jumlah seluruh? Kami punya burung puyuh ini 1.500. 1.500 ya. ekor. Jenisnya nih, Bu? Jenisnya burung puyuh lokal. Jenis burung puyuh lokal ya. Iya. Ini umurnya sudah berapa nih, Bu? Sudah sekitar 4 bulan. 4 bulan? Iya. Iya. Kemudian dipelihara sejak umur berapa nih, Bu? Dari seminggu. Dari umur 1 minggu ya? Kemudian dipelihara sampai berproduksi ini, Bu ya? Iya. Menggunakan NASA sudah sejak umur berapa itu, Bu? Sekitar 2 bulan. Umur 2 bulan ya. Dari pemeliharaan ya? Pemeliharaan sudah ya. 2 bulan. Ini produk NASA yang digunakan, apa saja yang digunakan, Bu? Produk NASA? Berarti Piterna, Biosenasa, dan Hormonik, Bu ya? Oh, iya. Kemudian penggunaannya, Bu, bisa disampaikan? Penggunaan ini jadikan satu, dioplos. Dioplos, jadi ketiga-tiganya dioplos. Hasil oplosan ketiganya. Tiga ini, satu tutup ini toh. Ya, satu tutup botol. Sebanyak 10 liter air, satu tutup. Jadi ketiga oplosan ini itu diambil satu tutup botol untuk 10 liter air. Diberikan kapan saja itu, Bu? Pagi sama sore. Pagi dan sore. Penggunaan NASA itu untuk 1 bulannya habis berapa, Bu? 3 ini. 3 ini ya? 3 ini untuk 1 bulan. 1 bulan. Iya. Jadi penggunaan produk NASA ini Piterna 1 Piterna, botol, ini NASA 1 botol, dan Hormonik 1 bulan untuk 1 bulan. Kemudian dari pengaruh penggunaan dari ketiga-tiganya bagaimana? Banyak sekali. Untuk kematiannya dulu, Bu. Kematiannya itu kalau sebelum pakai NASA kami sering buang itu bangkai burung puyuh. Oh, iya. Tapi setelah pakai NASA sampai sekarang kok belum ada yang mati. Iya, kemudian dari penghematan pakannya bagaimana, Bu? Kalau dulu tuh sebelum pakai NASA kami pakai 15 sak. 15 sak sebelum menggunakan. Sekarang bisa 13 sak. Sekarang 13 sak itu setelah 1 bulan. Pakai NASA, iya. Berarti kalau dari penghematan pakan tadi, berarti ada perbedaan 2 sak. Satu saknya berapa sekarang, Bu? 107.000. Iya. Berarti ada penghematan sekitar 214.000 penghematan dalam 1 bulannya. Iya. Kemudian pengaruh lainnya, Bu, yang bisa disampaikan mungkin dari baunya bagaimana, Bu? Baunya juga nggak ada. Terus telurnya juga kulitnya tuh apa namanya tuh? Lebih kuat dibandingkan sebelum pakai NASA. Iya. Kemudian produksi telurnya bagaimana, Bu? Produksinya banyak meningkat. Waktu itu belum pakai NASA kami cuma 800 butir rata-rata per hari. Rata-rata per hari. Ya. Sekarang setelah pakai NASA kami bisa 1.300. Kurang lebih 1.300 per hari. 1.300 butir per hari, Bu ya. Sekarang kita mulai menghitung analis usahanya, Bu ya. Ya. Jadi kita akan menghitung pengeluaran Ibu selama 1 bulan setelah menggunakan produk NASA. Pakan. Berapa sak, Bu? Pakan itu 13 sak. Iya. Dikali 107.000. Kemudian jadi menghabiskan berapa, Bu? Kira-kira 1.391.000. 1.391.000. Pengeluaran yang lainnya, Bu, apa lagi, Bu? Vaksinnya 10.000. Vaksin 10.000. Kemudian dari NASA ini? Ya, produk NASA yang digunakan. Ya, 3 botol. Ya, 73.000. 3 botol 73.000 untuk 1 bulan. Ya. Kemudian pengeluaran lainnya, Bu, untuk listrik. Listrik sama lampu sekitar 15.000. Ya, 15.000, Bu ya. Jadi totalnya seluruh pengeluarannya? Total seluruhnya 1.489.000. Ya. Pendapatannya, Bu ya? Pendapatannya? Ya, pendapatannya
Kami per hari setelah pakai NASA itu bisa 1.300 per hari. Dikalikan 100 perak, diambil rata-rata 30 hari per bulan. Ya sekitar 3.900.000. Pendapatnya 3.900.000. Kemudian selisihnya ya dikurang itu tinggal 2.926.000. Wah, jadi pendapatannya luar biasa Bu ya, itu dari selisih ini. Harapannya semoga rata-rata perharinya ini semakin lama semakin meningkat ya, sesuai. Apalagi ini baru umur 5 bulan ya. Jadi nanti masa produksinya masih terus bisa bertambah. Bu ya, bisa Ibu sampaikan pesan dan kesan Bu terhadap kepada seluruh mitra NASA di seluruh Indonesia dari pengalaman yang telah Ibu jalani setelah menggunakan produk NASA? Kesannya ya setelah pakai NASA banyak menguntungkan. Burung puyuh kami banyak hasilnya dan kesehatannya pun cukup baik. Pesan saya ya mari kita sama-sama pakai produk NASA. Ya. Terima kasih Bu atas bincang-bincangnya. Demikian mitra NASA tercinta, bincang-bincang kami dengan Ibu Sudilah selaku pemilik peternakan burung puyuh di daerah Jogokerten, Trimulyo, Kecamatan Sleman, Kabupaten Sleman DIY. Reporter Happy, kameramen Adi melaporkan. Salam NASA.